بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Вай никахьах лаьцна дуьйцуш дара вай, зуда ялор долуш долу хӀума. ДӀадаханчу дарсехь вай зуда ялор хьукма, цуьнан дерг хьахдира. ТӀаккха ялош йолуш йолу, хьо яло лууш волуш волу зуда, иза муха хила еза, и муьлха сифаташ долу харжа еза аьлча, даййина хила еза иза, даййина бохуш дерг дин леладеш, дин долуш йолу зуда бохург ду иза. Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «تنكح المرأة لأربع», зуда диъ хӀума бахьана долуш ялайо аьлла цо. Диъ хӀума бахьана долуш ялайо зуда. ХӀара нехан Ӏадат ду, хӀокху диъ хӀуманна ялош ю зуда, царах цхьаъ долуш долу хӀуманна. «تنكح المرأة لأربع», диъ хӀуманна ялайо зуда. «لمالها», иза хаза ю, цуьнан даьхни ду олий ялайо. «وحسبها», цуьнан тайпа ду олий ялайо, «وجمالها», и хаза ю олий ялайо, «ودينها», цуьнан дин ду олий ялайо. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхи зуда ялош хуьлуш долу бахьанаш, наха мича хӀуманна бахьана дас ялайо. Даьхни ду олий ялайо, цхьана дикачу тайпана ю олий ялайо, хаза ю олий ялайо, дин ду олий ялайо. ТӀаккха Элчано муьлхачу хӀуманца омра до. Муьлха хӀума хьоьху вайна, «فاظفر بذات الدين», дин долуш ерг харжалахь боху Элчано. Дин долуш ерг ца харжахь, дохковер ву хьо. Динна уггар хьалха даккха дезаш дерг и ду, дин хилар. АллахӀан муьтӀахь йолуш йолу зуда ялаяр. ХӀунда аьлча и ялоргахь дуккха а пайданаш болу дела, цо шен доьзал кхиор бу цо динехь, хӀунда аьлча доьзал ненаца хуьлуш бу дукхахьолахь. Цо шен цӀийнда цӀа хьоча шен сий лардийр ду цо, шен хӀусам ларйийр ю цо, цӀийнден даьхни лардийр ду цо. Тешаме хир ю иза, динаца иза ялахь. Цундела дин долуш, хаза а йолуш хилча, иза муххале дика ду. Дин долуш, хаза а йолуш хилча, муххале дика ду иза. ШолгӀа, аджнабия, шена хийраниг хилар. Яъни гергарло долуш ерг йоцуш, гергарло доцуш ерг ялаяр аьлла, суннат ду аьлла хьахдина кху Задул Мустакъни тӀехь. Мустакъни тӀехь. Аджнабия хийра ерг ю, махьрам яц иза хьуна, махьрам аьлча гергара яц кхаъ иза. Масалан, шича ялахь, маьхча ялахь, и тайпаниг йоцуш, кхиниг ялор суннат ду хьуна боху цо. ХӀунда аьлча Ӏеламчу наха и кхиниг ялаяр, хьайн гергарниг йоцуш кхиниг ялор гӀолехь ду олу цара иза, кхечу нахаца, масалан, гергарло хӀоттар хуьлу хьан цуьнгахь, цхьаъ и ду. Амма хьайн гергарниг, масалан, Ӏарбошна юкъахь лелаш ду иза, маьхча ялор, шича ялор, и хӀума вайна юкъахь дац иза, амма динехь мегаш ду иза, динехь мегаш ду иза, шича, маьхча иза махьрам лоруш яц оцу стагана. Цундела генарниг ялор гӀолехь ду хьуна, хьайн гергара йоцуш ерг, хӀунда аьлча и гергарниг ахь ялийча, хьан, масалан, девешин йоӀ иза хилча, шу шина дов даьлча, шу шиъ дӀасакъаьстича, оцу хьан де, хьан девешин юкъахь мостагӀалла дола тарло. Цундела гӀолехь дерг, маьрша дерг хийраниг ялор ду. Делахь цара Ӏарбошна шаьш иза, шича иза ялор хӀинца и долуш долу дела иза, иза мегаш хӀума ду и шариӀатехь. Царна юккъахь цхьаболчара лелош ду иза. Цара жайнахь олучу хенахь нагахь санна гергарниг ялоргахь маслаӀат далахь, шича, маьхча ялоргахь, и ялор ю олу цара шайна. Иза маслаӀат дацахь, тӀаккха кхиниг ялор ю, то есть гергара йоцуш ерг ялор ю олу цара. ТӀаккха кхоалгӀа дерг йоӀстаг хилар, бикр хилар. Бикр мила ю аьлча, марехь хилла йоцуш ерг ю-кх иза. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, Джабирига аьлла-кх, зуда ялийний ахь аьлла хаьттинчу хенахь Джабирига. Ялийна ша, Делан элча, аьллачу хенахь, بكرا أم ثيب. Марехь хилларг ю ахь ялийнарг, марехь хилаза ерг ю ахь аьлча, марехь хилларг ю ша ялийнарг аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, فهلا بكرا. ЙоӀстаг хӀунда ца ялийра ахь, марехь хилаза ерг хӀунда ца ялийра ахь, иза хьоьца ловш, хьо цуьнца ловш аьлла. ХӀунда аьлча марехь хилаза ерг цунна хӀумма а гина дац, марехь хилаза ерг цуьнан цхьанне адамаца дог хӀоттаделла дац цуьнан. ХӀунда аьлча дуьххьара майра а хилла, цуьнца дог хӀоттаделла, цуьнца цхьа уьйр тасаелла яц иза. Цундела и марехь хилаза ерг цуьнан цхьанне уьйр тасаеллаза ю, цуьнан дуьххьара уьйр шен майрачуьнца тасалуш ю. Иза цаьршинна юккъахь безам хила, цаьршинна дахар ирсе хила мелла а герга ваха дерг ду иза. ТӀаккха Оцу Джабирса и ялоргахьа, марехь хилларг ялоргахьа, шен цхьа маслахьат хилла, хӀунда аьлча цуьнан да Ӏабдуллахьа Ухьуд гӀазотехь дӀакхелхина хилла, иза дуккха йижарий хилла оцу Джабира. И йижарий болу дела, шен йижаршна ша иза йоӀ стаг ялийча, масалан, ша марехь хилаза ерг ялийча, оцу шен йижаршна и хьажа ца хьажарна, шайна юккъехь цхьа маслахьат ца хиларна кхоьруша, иштта цу хьокъехь ялийна хилла аьлла цо иза марехь. Иштта нагахь санна цхьа маслахьат далахьа, и санна марехь хилларг ерг яло йиш йолуш ю иза. Вуьшта ю яло йиш йолуша, делахь суннатехь дерг, марехь хилаза ерг дуьххьара зуда ялочу хенахьа, иза ялор суннат ду олу Ӏеламчу наха. Цул тӀаьхьа валуд, доьзал бийр болуш ерг. Пайхамаро аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «تزوجوا الودود الولود، فإني مكاثر بكم الأنبياء يوم القيامة». Шайна безаш болуш, шайна доьзал бийр болуш берш бала белаша, ша къематдийнахьа дозалла деш хир ву шен уммат сов даьлча. ТӀаккха иза муха хуур ду, маре еана а ца хилча, и бераш деш юй муха хуур ду аьлча, Ӏеламчу наха, иза цуьнан ненан йижарий, ден йижарий, цуьнан нана, церан хьал дуй, муха ду хьаьжжина, дукхахьолехьа зуда церах тера хуьлуш ю аьлла, уьш доьзал хуьлуш бу бац хьаьжжина. Билггала вайна хаа йиш йолуш хӀума дац иза. Иштта Ӏеламчу наха хӀокху жайни тӀехьа хӀокхеран нени ю иза, хӀокху Ӏелам стага жайна яздина волуш волу. Нана йоцуш ерг ялор. Нана йоцуш ерг ялор аьлча, цхьаволчунна тамашийна хетар ду иза, делахь Ӏеламчу наха хьахдина, иза хӀунда хьахдина цара? Нанаса оцу дахарана, шен йоӀа дахарана, оцу марехь долуш долу дахара, цунна новкъарло еш меттигаш хуьлу боху цара. Делахь хӀара а цхьа сецца хӀума дац цара. Хьоле хьаьжжина хир ду иза. Иштта-ма оцу кӀентан нанаса и захало галдоккхуш меттигаш хуьлу, масалан, тӀаккха-ма уьзза оцу йоӀана а хир дара иза, нана, марнана йоцуш йолчу маре яхар дика. Амма дуккха а наной бу, масалан, динаца болуш шайн йоӀаршка хьожуш болуш шайн йоӀарий марехь нисбала а лууша, и санна долуш долчу хьолехьа нана хиларха цхьа а галдаьлла хӀума дац мелло а, цунна дика ду иза. ТӀаккха вуьшта ша иза нанаса зе деш, тӀаккха цхьа, масалан, цхьа вон хан хилча хьалаьтташ, наноша я йоӀарий марех бохош иштта хӀума долчу хьолехьа, наной дукха хьолехьа динаца боцуш, захало галдоккхуш, дохош, йоӀ марехьа юьтуш ца хилча, и санна хьолехьа нана йоцуш ерг харжар. Цунна гӀолехь хир ду иза боху цара. Шайх Ибн Ӏусаймин со кхунна жайни шархь дечахьа цо иза нана йоцуш ерг аьлла хаьржинчу хенахь цо къамел даладо цу хьокъехь, иза наггахь дузуш ду боху цо иза. Наггахь дузуш, наноша шайн йоӀаршна зе деш, шайн маре галдоккхуш долу хӀума. Делахь а наггахь дац иза. Тахана долуш долу хьолаца царна дукха хьолехь хуьлуш ду иза. Оцу нанаса оцу шайн йоӀан, кӀантана сихьр деш меттигаш хуьлу дукха хьолехь. ТӀаккха нанаса, оцу кӀентан нанаса а цхьана шен кӀантана ревновать дой, зе деш меттигаш хуьлу, цаьршинна захало галдоккхуш меттиг хуьлу. Иза оцу йоӀан нанаса а, и динехь а ца хилча, Делах кхоьруш а ца хилча, зе деш, цаьршинна новкъарло еш меттигаш хуьлу иза. Цундела цара и хьахдара цхьана агӀора цхьа некъ бу оцу хӀуман, нана йоцуш ерг харжара гӀолехь ду хьуна алар цара, ялош йолуш ерг. Амма тахана дукха хьолехьа шиъ агӀо хуьлуш ю иза. КӀентан агӀор йолуш йолу нана, ден агӀор, ненан агӀор йолуш йолу нана, то есть зудчун агӀор йолуш йолу нана. Оцу хӀоранна а леа шен йоӀа дика хила. Кхечоьгахь яхча иза дика лело леа, амма шен керта еача хӀора а марнана иза нислуш яц. Тахана къаьсттина вай къоман юккъахь чӀогӀа къаьсттина ду иза, марнанай, нуссай я динехь берш цхьаьна, и вовшийн иштта цхьа гӀоьртина хуьлуш, гӀоьртина хуьлуш, иза чӀогӀа галдаьлла хӀума ду иза, чӀогӀа дика хӀума дац иза. Цхьа семья ю уьш, и йоӀ церан керте, церан кӀанте йиъна хилча, церан доьзал беш, церан гӀуллакхе хьожуш, церан хилча, церан доьзалхо ю-кх иза. ТӀаккха шайн керта еана йолуш ерг. Иштта шен оцу кертара дӀаяхана йолуш йолу нанна, хӀора а нанна шен кертара дӀаяхана йолуш йолу йоӀ, цуьнан марзхой цуьнца муха хила лаьа хьаьжжина, шен керта еанчунна ойла ян еза. Делахь а зударий шен хьекъал кӀеззиг ду, церан цу хӀуманна ойла а ца йо цара. ХӀораммо шен керта еанарг иза дика хила лаьа массарна а, амма шен дӀаяханарг иза цуьнца дика хила лаьа. Шен керта еанарг шайца дика хила лаьа, шайн дӀаяханарг и И дӀаяханчу марзхой цуьнца дика хила лаьа. Иштта ца хуьлу иза. Ахьа хьан йоӀ нагахь санна кхиийнехь, шайн марзхошна муьтӀахь хила, шен марнанна муьтӀахь хила, хьуна кхоччуш герга ду хьуна уьзза ерг. Хьо нагахь санна хьан йоӀ хьайн марзхошна дуьхьал яха хьо Ӏамош елахь, уьзза шен марзхошна дуьхьал яьлларг хьан керта а кхача герга ду хьуна. АллахӀа хьан адамо деш долуш долчу хӀумане хьаьжжина, цунна бекхам беш бу адамо ша деш долуш долчу хӀуманца. Иштта цхьадолуш долу зуда ялочохь лардар дика долуш долу сифаташ дара уьш. والحمد لله رب العالمين.